Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kwa kũema kũvĩtũkĩthya budget ya kaunti ya Masakũ kwa itumi syoo sya kĩsiasa. Wavinya aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Church, ũla wĩ Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta. O kavindanĩ kau, nĩwaweta kana nũkũendeea kũkĩlya amũika na kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũtũĩka mwĩanu wa kĩsomo. Caro Mũnyoke na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Kĩthimanĩ kĩlio mbungenĩ kya Yatta vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nũndũ wa kũlikya siasa mbungenĩ ĩsu na kũlea kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026 na 2027, kĩndũ kĩla waweta ta kyendee na kwonzya amwe ma maũthũkũmi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o kũla kwĩ ene nthĩ ma Masakũ. Unasikia Machakos, Machakos kwa news kila wakati. Machakos, ile shida iko ni assembly ilikaa sana bila kupitisha budget ya watu wa Machakos. Na bila budget, mimi siwezi kupatiana dawa, siwezi kupatiana vitu mingi for services. Wameenda wakapitisha 50%. 50% ya budget, hiyo ni mishahara tu na allowances. I will not be able to give other services to the people of Machakos. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta syĩndũ imwe sya maendeeo ila syendekethetw'e nthĩnĩ wa mbanjeti ĩsu, ta masomo ma MYS ala manengae amũika maũtũĩka me kĩvathũkany'o na yĩia yĩla yĩthĩĩtwe yĩinewa syana sya sukulu kauntinĩ ya Masakũ. Ayumbũla kana nĩ ĩmwe katĩ wa maũndũ ala amemba ma mbunge ĩsu meũleana namo na nĩ sya kũmũtethya mwene nthĩ. And the biggest complaints I've had, and I'm in church, is that they don't want Machakos Youth Service, they don't want maziwa ya watoto kwa shule. Mumesikia hizo complaints zote zile watu wanasema huko nje, lakini mimi kama governor nilipatiana pesa na nikasema Machakos ni kubwa kushinda Wavinya na kushinda wao. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi kũĩkĩĩthya nĩmavĩtya mavata ma mwene nthĩ mbee na kwĩthĩwa na wĩnyivyo. Yu ayenda mũndũ w'onthe ũla ũkwasya kana ilovia sya kaunti ya Masakũ itũmĩkĩte naĩ eyumĩlye na kũkũna livoti mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Because without the full budget, we will not be able to give the services that our people need. Yeah? So, hiyo, my lordship, ndiũtheea, ũkatheea kwani ve vecha, na wĩnenevya Ngai, na Masakũ yĩkata, Masakũ ĩyendea, nũndũ ithyonthe twĩ mava, ithyonthe twĩ vava, sisi wote ni wa hapa Machakos. Na teiwe nĩ kĩndũ kya maana mũno kũia andũ maitũ mbee. Teiya andũ maitũ mbee. Tende andũ maitũ. Kembe ve mũndũ ũkwĩw'a e Wavinya ve mbesa ũtũmĩte naĩ, no ũthi kwa EACC. Nengĩ ti ũw'o? No ũthi kwa CID. No wĩta the relevant authorities. Makoka ũsisya nĩ kĩu ũnene. Ngavana Wavinya Ndeti evikĩte ũthaithinĩ ũũ na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, o vamwe na atongoi angĩ kuma kyamanĩ kĩĩ kya Wiper. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩlio mbungenĩ kya Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki.